La nuit fut secouée des hurlements des vents, vrillants d'apocalypse, dans les rues que les humains avaient désertées, à l'heure où même les chiens errants auraient bu de l'eau par le nez. Les vents sifflaient, sirènes de désespoir, pour des ouvriers absents à l'appel de la vie, car les champs de canne rendraient l'âme, cravachés de partout, de toutes parts terrassés jusqu'à la souche. La nuit fut secouée des tourbillons des vents, déracinant les toitures et les faîtages des maisons, les projetant dans les airs, cerfs-volants géants changés en fétu létales. Les vents vrillaient en tornades, incommodés de lourdes pluies. Et l'on entendit les pylônes craquer autour de nous, les pylônes qu'on retrouverait agenouillés dans le petit matin, soutenus par le trop-plein de viscères, et les arbres nous firent compassion, qui se battirent de toutes leurs racines, s'accrochant désespérés aux entrailles de la terre, mais qu'au matin l'on retrouverait rompus en 1000 souches rompues. La nuit fut longue à trembler sur nous-mêmes, sous la coupe farouche des ténèbres qui avaient pris le contrôle jusque de ses moindres replis. La lumière trépassée, la flamme dérisoire des lampes tempêtes avait vécu le temps de craquer une allumette après l'autre dans la tentative vaine de perpétuer l'espoir, de perpétuer la vie. La nuit fut longue de nos effrois d'enfants venus s'ajouter à l'avalanche des cris alentour. La générale se mouvait dans l'obscurité avec l'agilité d'un animal nocturne, maternant les plus fragiles d'entre nous, admonestant les éléments, sans oser s'en prendre toutefois à celui qui, là-haut, béni soit son saint nom, de son fauteuil des cieux, avait sur nos chemins placé pareille épreuve cordée. La générale n'en pesterait pas moins contre ceux qui, d'un prénom de femme, avaient baptisé cette calamité, secouant la nuit de ses imprécations. Et la maisonnette à pièce unique tint bon, telle la barque du Nazaréen au mi-temps des tempêtes. Même si la générale du péril extérieur ne sut apaiser les flots, la maisonnette tint bon, dont la toiture, partant serein, pouvait tromper le soleil, grinçant, craquant, tanguant, comme la porte sur ses gonds et ses crochets, s'envoler pourrait-on en éclisse de détresse nue. L'on se leva au matin, rendant grâces au Créateur et souverain de toutes choses, devant l'ampleur de la désolation, devant le monde changé en vallée de larmes et de morts. L'on se leva saisi de toutes parts. La nature avait estampé notre mémoire pour des siècles et des siècles.